Zingh wuov a'hneiv haic oc. Ih hnoi mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx hnangv, jangx mbuo gorngv jiex nor maaih nyanc singx hnaangx, mbuo lomh nzoih mbenc jienv mbuo nyei hnyouv. Nyanc singx hnaangx, singx hnaangx se Yesu ganh liepc daaih nyanc weic jangx taux dongh ninh njiec naaiv baamh gen siouc ziex nyungc kouv naanc se weic mbuo oc, weic meih caux yie, weic mbuo teix mbuo nyei zuiz oc. Ih hnoi yie sienx gorngv meih mbuo, yie sienx gorngv meih mbuo yaac sienx gorngv meih mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv mbuo mv zeiz ca'bouc daaih. Meih mbuo baac baac liepc jienv hnyouv daaih zeiz nyei fai? Zeiz gorngv mbuo la'guaih jiex jauv, yaac Sunday jiex jauv ndau ov naaiv mbuo zuqc mingh dangh leiz-baaix niaa. Mbuo mv zeiz, mbuo yiem biauv hnoi nyei hnoi, nyei hnoi naaiv leiz-baaix mbuo zungv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Taux norm leiz-baaix Sunday naaiv mbuo aengx daaih zoux leiz-baaix aqv. Mbuo zungv mbenc ziangx yaac naaiv mbuo mv zeiz ca'bouc jiex jauv daaih fai oc. Naaiv mbuo liepc jienv hnyouv daaih. A'hneiv haic oc. Ih hnoi yie nyei hoc-dauh se wuov, liepc wuonv sienx fim nyei ndiouh. Liepc wuonv sienx fim nyei ndiouh oc. Mbuo Giduc mienh, dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem mbuo nyei hnyouv, zuqc maaih sienx fim nyei ndiouh zuangx jienv mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maiv piatv yietc nyungc. Da'yietv nyungc longc jienv jiex mbuo mv piatv se tin-dorngh oc. Tin-dorngh naaiv mbuo mv haih piatv aqv, se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Sienx wuonv, zuangx wuonv sienx fim yiem mbuo nyei maengc naaiv, tin-dorngh nyei jauv naaic mbuo mv haih piatv aqv. Hnangv haaix mbuo yaac duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo maiv daan maiv piatv tin-dorngh hnangv, mbuo yaac maiv piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo biaux duqv ndutv Saadaan maiv zuqc morh linc mbuo oc. Biaux duqv ndutv nyungc-nyungc hiuang orqv. Gorngv mbuo maaih sienx fim nor, sienx fim mbuo Giduc mienh dauh dauh mienh oix zuqc maaih. Se gorngv haaix dauh sienx Giduc mienh, Yesu mienh maiv maaih sienx fim nor, dauh mienh naaic korv-lienh haic, za'gengh korv-lienh haic, piatv nzengc nyungc-nyungc aqv. Piatv tin-dorngh, piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Gorngv piatv hiuang orqv yietc daaih mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv piatv hiuang, piatv wuov hiuang orqv daaih wuov morh linc mbuo nyei, mbuo piatv yaac mv zuqc maaih aqv. Mienh waac naaiv mv nangc duqv gorngv oc. Naaiv nyungc mienh gengh korv-lienh haic oc. Sienx Yesu mienh mv maaih sienx fim yiem ninh hnyouv naaiv nyungc mienh za'gengh piatv nyungc-nyungc aqv. Baeqc baeqc sienx hnangv, sienx guangc ninh nyei ziangh hoc hnangv, sienx kouv ninh hnangv oc. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh dauh dauh oix zuqc maaih sienx fim, horpc zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih sienx fim. Naaiv nyungc sienx fim se njoux duqv mbuo nyei maengc, njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh oc. Hnangv nor, ih hnoi nyei hoc-dauh se wuov liepc wuonv sienx fim nyei ndiouh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo jangx duqv wuov Feix Orn dorc caux Naaic Luangh dorc nyei fai? Wuov zanc daaih jiex naaiv mbuo Alaska nyei oc, jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo naaic faix nyei 12 hnyangx, ninh mbuo mingh mbuo Janx-Taiv deic-bung fai mingh dorh kuv fienx mingh bun taux mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh aqv. Ndau ndongc haaix ndorngh, biauv ndongc haaix a'hlopv, jauv ndongc haaix a'hlopv, jai-nqaiv dungz nqaiv, ninh mbuo yiem taux ih zanc ninh mbuo duqv 10 hnyangx aqv, se mv gaengh guangc. Wuov Feix Orn dorc hiuv duqv mingh tin-dorngh aqv. Mv baac Naaic Luangh dorc caux yiem nyei mv gaengh mingh. Mv baac ninh mbuo nyei gong ninh mbuo se maiv gaengh guangc, Tin-Hungh nyei gong naaic ninh mbuo zoux jienv mingh. Mbuo jangx zuqc ninh mbuo daaih nzunc mbuo naaiv oc, Alaska wuov. Ninh mbuo bueix ndau gu'nguaaic norm horngc naaiv oc, bueix norm horngc naaiv. Ninh mbuo jiem-cing taux gorngv, O, mbuo bueix naaiv, naaiv yie mbuo yaac maiv haih daaih mbienx meih mbuo nor, yie mbuo bun norm phone meih mbuo, dangh mbuo maaih haaix nyungc jiepv sic fai emergency mbuo call yie mbuo. Yie mbuo call yie mbuo, hiuv duqv ninh hnangv haaix nor dau fai? Yie mbuo mv qiemx zuqc emergency. Yie mbuo mv maaih emergency yie mbuo maengc naaiv. Ninh mbuo nyei sienx fim naaic ndongc naaic ndo, maiv zuqc longc emergency. Ninh zuov jienv ziangh hoc haaix zanc Tin-Hungh dorh ninh mingh haaix zanc. Mbuo nyei sienx fim naaic zuqc longc haaix longc jienv bun mbuo. Ninh mbuo naaic longc jienv naaic bun ninh mbuo oc, hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei qiex dangx haaix zanc ninh mbuo naaic daaih duqv mingh tin-dorngh 100% naaiv nyungc oc. Hnangv naaic mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem mbuo hnyouv, gunv mbuo qiex dangx nor ziangh hoc mbuo yietc duqv mingh tin-dorngh nyungc, mbuo zuqc hnangv nor sienx oc. Ih hnoi nyei lengc jeiv nyei yie gorngv taux sienx fim nyei jauv hnangv oc. Mv gorngv mienh diuh nyungc aqv. Douc douc Ging-Sou fai wuov yiemc yiemc Ging-Sou yie lorz daaih se maaih sienx fim naaiv joux waac yiem jienv nyei. Weic zuqc hnyouv weic zuqc sienx fim naaiv gengh longc jienv haic aqv, bun mbuo Giduc mienh aqv. Se gorngv sienx fim ndongc naaiv nongc jienv nor, wuov gauh yaac mv cuotv nor, jiu-baang naaiv mingh zoux haengh douh aqv. Mingh zoux haengh douh gong. Mienh yaac mv zuqc nduov guangc ziangh hoc mingh guangc jienv ninh mbuo biauv, guangc jienv ninh mbuo nyei coux, nduov njien-youh nyei dorngx nduov jorm naaiv Meiv Guoqv oc, mingh taux paaiv nyorng ndau nyorng ziex norm dorngx mv benx mingh ndorpc lorqc lorqc nyei oc. Ninh mbuo mingh se oix weic sienx fim, oix ceix jiez dauh dauh jiu-baang nyei mienh nyei sienx fim, bun ninh mbuo sienx fim wuonv. Fih hnangv nyei, dauh dauh fin-saeng nyei naaiv zunh doz nyei oix weic haaix diuc? Oix weic ceix wuonv jiu-baang nyei sienx fim, mv oix bun jiu-baang ndortv sienx fim. Oix jiu-baang duqv sienx fim wuonv nyei. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih oix zuqc zunh wuov kuv fienx nyei naaiv oc, zunh doz nyei naaiv, se weic jiu-baang nyei sienx fim oc. Ih hnoi se lengc jeiv gorngv taux sienx fim hnangv oc. Mbuo mv gorngv mingh ganh norm dorngx aqv, gorngv mingh ganh norm dorngx gorngv camv nor mbuo jangx mv duqv. Ih hnoi mbuo longc sienx fim nduqc nyungc hnangv oc, se benx longx haic, benx longx jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Nor wuov mbuo lomh nzoih daux gaux liuz mbuo mangc gaax wuov Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv, bun yie mbuo se maaih qiex tauv maaih maengc ziangh nyei yietc zungv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aah, tov naaiv deix kuv fienx bun yie mbuo zuangx yie mbuo hnyouv, bun naaiv yie mbuo zuangx wuonv sienx fim yiem yie mbuo hnyouv oc. Ziouv aah, yie mbuo Giduc mienh dauh dauh yie mbuo oix zuqc maaih sienx fim yiem yie mbuo hnyouv. Yie mbuo cingx daaih haih biaux duqv nduov hiuang orv, yie mbuo cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh. Cuotv liuz yie mbuo maiv sienx fim, yie mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng dorh jienv yie mbuo dauh dauh, koi nqoi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zipv duqv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, yie mbuo hnangv haaix nor haih zuangx duqv wuonv yie mbuo sienx fim Ziouv nyei guoqv oc. Ziouv zaaic yie zuiz-mienh, yie taux naaiv gorngv Ziouv nyei waac yaac maiv puix, tov Ziouv ganh korv-lienh yie. Guangc nyei zuiz bun yie, mienz cuotv nyei zuiz bun yie, fioux nyei cing-nzengc daaih dongh yie gorngv joux joux waac yiem Ziouv nyei za'eix cuotv daaih maiv zeiz yiem nyei za'eix oc. Ziouv, tov Singx Lingh dorh jienv yie ih ndorm njiec hitv aanx nyei gorngv nyei Ging-Sou dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'1 zaang 19 yiemc oc, Baulo fiev daaih kuinx taux Ti^mo^tai mbuox ninh oix zuqc sienx longx-longx nyei, sienx wuonv, oix zuqc zanc-zanc sienx, maiv zeiz sienx douc baav hnangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, hnangv nor kuinx taux Ti^mo^tai oc, se benx dauh mienh lunx mienh. Yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'1 zaang 19 yiemc, oix zuqc zanc-zanc sienx longx, yaac maaih kuv laangh fim. Maaih deix mienh waaic laangh fim, ninh mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv nzengc mi'aqv. Mbuox Ti^mo^tai oc, meih oix zuqc zanc-zanc sienx longx. Se gorngv mbuo sienx longx nor, mbuo maaih wuov kuv nyungc zeiv, mbuo maaih kuv laangh fim nyei mienh, mbuo benx kuv laangh fim nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx longx nyei mienh nor, naaiv deix mienh se weic mbuo maiv sienx liuz, maiv sienx longx ninh mbuo nyei laangh fim benx mienh waaic nyei laangh fim oc. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx longx. Sienx fim se benx jaaix haic nyei siou-setv yiem mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei maengc, benx jaaix haic oc. Maiv zeiz sienx fim mbuo maiv duqv mingh tin-dorngh. Sienx fim nduqc nyungc hnangv haih dorh mbuo mingh tin-dorngh, naaiv se gengh benx jaaix haic mbuo sienx Giduc mienh nyei maengc oc. Yie naaiv gorngv taux siou-setv hnangv daaih meih mbuo dauh dauh hiuv duqv longx nyei lorqc. Mbuo dauh dauh maaih siou-setv. Dongh wuov jaaix nyei ga'naaiv oc, mbuo siou jienv longx-longx nyei, mv baac naaiv benx pou-tong nyei baamh gen nyei hnangv. Siou-setv hnangv, dongh mbuo longc ndorm zienh nziouv hmuangx mbuo baamh mienh nyei siou-setv naaiv baamh gen hnangv. Yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei siou-setv longx jiex se sienx fim. Mbuo zuqc zorqv naaiv nyungc sienx fim zuangx jienv mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh Giduc mienh zuqc maaih sienx fim se benx jaaix haic mbuo nyei siou-setv yiem mbuo nyei maengc. Dorh Yesu daaih ndaangc se maaih wuonv sienx fim nyei mienh. Haaix dauh dorh Yesu daaih ndaangc benx la'bieiv, dorh Yesu daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, dorh Ging-Sou nyei waac la'yungz mbuo nyei maengc, naaiv nyungc mienh se maaih sienx fim wuonv nyei mienh. Sienx fim wuonv nyei mienh zoux nyei sic se benx maaih kuv laangh fim nyei mienh, maiv zeiz waaic laangh fim nyei mienh. Hnangv nor ih hnoi mbuo oix benx kuv laangh fim nyei mienh fai? Mbuo benx mienh waaic mienh, mienh waaic laangh fim nyei mienh. Se gorngv mbuo oix benx kuv mienh nor, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem mbuo hnyouv, zuangx wuonv sienx fim oc. Yiem naaiv Maako da'5 zaang 27 yiemc mbuo mangc gaax dauh Janx-muangh dorc ninh sienx fim ndongc haaix wuonv. Naaiv daaih janx-muangh dorc ei mbuo zaah Ging-Sou mangc nor, ninh mv sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh maaih sienx fim wuonv haic oc. Ninh naaiv Maako da'5 zaang 27 yiemc nor, mbuo doqc mangc gaax. Wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, hluo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yietv hluo liuz, ninh hlutv nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv, yaac haiz ganh nyei sin zaangc baengc longx nzengc. Naaiv dauh janx-muangh dorc oc, ninh benx m'sieqv dorn baengc daaih duqv 12 hnyangx aqv. Hoic ninh kouv haic. Lorz ndie-sai yaac maiv haih zorc zaaux gorngv ninh nyaanh zaaux nzengc, baengc yaac maiv haih nongx oc, jaax jaa hniev hnangv. Ninh haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, gorngv taux naaiv dauh Yesu nyei mengh, sing jiex Yesu mengh taux ninh norm oc. Yesu, mienh m'zing maengh Yesu yaac haih zorc duqv longx. Zorqv wuom-baamc naaic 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 jienv oc, mingh nzaaux liuz longx mi'aqv, mangc duqv buatc mi'aqv. Mienh jaaiv jutv ninh yietv ken jiez sin jaaiv zaqc, mienh daic mingh ninh ken nangh daaih. Ninh haiz jiex mienh gorngv taux naaiv dauh Yesu, ninh mbuoqc horngh oc, zoux duqv mbuoqc horngh zorc duqv nyungc-nyungc baengc. Mienh camv guanh guanh ninh gan jienv Yesu mingh jiex jauv jiex taux ninh mbuo nyei laangz oc. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, Se gorngv yie mingh taux Yesu nza'hmien nor, yie hluo zuqc hnangv, hluo zuqc Yesu nyei lui hnangv, yie nyei baengc duqv nongx aqv. Ninh nyei sienx fim yaac ndongc naaic ndo, zuangx duqv ndongc naaic wuonv oc. Mienh camv mv baac ninh maiv gunv hnangv haaix, yie baaix yie zuqc mbengx jienv mingh taux Yesu wuov. Ninh gengh mingh mbengx jienv mingh taux Yesu, yie hluo zuqc Yesu nyei sin lui hnangv oc, ninh nyei baengc liemh zeih longx nzengc. Naaiv mbuo Giduc mienh dauh dauh oix zuqc maaih naaiv nyungc sienx fim zuangx jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo maiv zeiz benx Giduc mienh mv baac dongh wuov pa'li pa'laaix maiv sienx fim nyei mienh, naaiv nyungc mienh gengh korv-lienh oc. Hnangv jang mbuo gorngv jiex nor, haih duqv baengc longx se weic maaih sienx fim. Ih hnoi mbuo daux gaux duqv mbuo nyei baengc longx, daux gaux duqv nyungc-nyungc se weic mbuo maaih sienx fim. Sienx fim zorc duqv baengc longx. Sienx fim naaiv benx yietc nyungc longx haic yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh mbu'ndongx aqv. Yesu njiec daaih, njiec naaiv baamh gen weic lorz mienh sienx, lorz mienh sienx ninh, sienx kaux ninh, sienx naaiv joux waac, sienx fim naaiv yiem Yesu cuotv daaih bun mbuo, mbuo cingx daaih haih sienx yaac nduov maaih mbuoqc horngh nyei sic cuotv oc. Sienx fim wuonv se hnangv mbuo bungx hnyouv eiv nor. Zeiz nyei fai? Mbuo jauv daaih bieqc taux leiz-baaix dorngh, ndaangc meih mbuo zueiz njiec norm eiv naaiv, meih mbuo hnamv taux haaix nyungc nyei fai? Naaiv norm eiv naaiv haih zoux meih mbuo ndorpc nyei fai? Maiv zoux, meih mbuo zungv maiv gorqv-jaang taux orqc, daaih taux mbuo zungv za'naaic zuiz mi'aqv. Sienx fim oix zuqc hnangv naaiv, hnangv mbuo sienx gorngv norm eiv naaiv ninh haih zoux mbuo ndorpc. Tin-Hungh maiv oix mbuo daaih taux oix zueiz eiv mv baac ndiouc jienv deix aqv, eiv ndorpc nor yie zanc ndiouc jienv nyei. Tin-Hungh maiv oix naaic, Tin-Hungh youx haic maaih mbungh mbienv nyei hnyouv nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo sienx nzengc hnyouv. Hnangv mbuo zueiz naaiv norm eiv nor, mbuo daaih taux mbuo zueiz njiec, mbuo zungv mbungh taux eiv haih king fai eiv haih waaic haih dorh mbuo ndorpc, mbuo zungv maiv jangx taux wuov. Sienx fim se oix zuqc hnangv naaic, daaih zuangx wuonv mbuo nyei sienx fim oc. Yie naaiv Yaagorpc da'2 zaang 23 yiemc oc. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, weic ninh sienx Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei la'gaeng doic. Wow! Haaix dauh maaih sienx fim, wuov dauh mienh duqv caux Tin-Hungh zoux la'gaeng doic. Maiv zeiz caux Tin-Hungh ganh, caux Yesu zoux pong-youv. Yesu zoux pong-youv. Hnangv naaic Apc^laa^ham mbuo haiz jiex ninh nyei gouv nyei orqc. Ninh gox haic i hmuangv naaic. Ninh nyei sieqv dorn yaac gox, ninh haih gox haic. Ninh mbuo maiv haih maaih gu'nguaaz, maiv haih maaih dorn aqv. Mv baac weic ninh sienx Tin-Hungh, sienx gorngv Tin-Hungh maaih norm hnoi Tin-Hungh oix ceix dauh dorn bun ninh. Ninh daux gaux, daux gaux, daux gaux gorngv Tin-Hungh za'gengh ceix dauh dorn bun ninh nyei sieqv dorn, maaih dauh dorn heuc I^sakc. Mv baac maiv gaengh gaux, Tin-Hungh se aengx seix ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, meih dorh jienv meih nyei dorn mingh huaav mbong wuov, zeix norm ziec-dorngh, zorqv meih dorn an jienv wuov lengh hngaqv daaih buov ziec wuov fongc horc bun yie, buov ziec yie. Ninh yaac za'gengh ei jienv zoux. Ninh dorh jienv ninh dorn mingh go nyei oc. Muonz jiez sin nziex, leiz mv gunv nor sorng 3 mong ndorm zanc, jiez sin daaih hei heng, mv dungx zoux mbui. Zoux mbui naaiv dangh ninh auv nyie daaih haiz nor, ninh auv bun ninh dorh ninh dorn mingh huaav hngaqv. Heng nyei mingh oc. Mingh taux huaav gengh za'gengh dorh mingh hnangv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh hnamv, ninh sienx gorngv, se gorngv ninh daix dauh dorn daic, Tin-Hungh bun dau ninh. Weic mv dauh dorn Tin-Hungh seix daaih bun ninh yaac Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh oix longc ninh bun Tin-Hungh aqv. Ninh bun liuz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh bun dau ninh. Tin-Hungh mbenc ziangx dauh ba'gi yungh kuangx ndoh jienv huaav ndiangx-gorn oc. Liuz dauh dauh ba'gi yungh, ninh zorqv, Tin-Hungh heuc ninh zorqv dauh ba'gi yungh daaih fongc horc bun Tin-Hungh, ziepc bun Tin-Hungh. Apc^laa^ham nyei daaih maaih mengh yiem douc taux ih jaax hnoi, gorngv taux Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv nyei Tin-Hungh, ninh mbuo maaih mbuox benx Tin-Hungh nyei la'gaeng doic. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo sienx duqv longx mbuo nyei zuangx wuonv mbuo sienx fim yiem Tin-Hungh nyei guoqv, yiem Yesu nyei guoqv, mbuo yaac caux Tin-Hungh benx la'gaeng doic fih hnangv nyei. Maiv zeiz Apc^laa^ham ganh hnangv oc. Gorngv mbuo maiv sienx fim nor, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh benx la'gaeng doic. Maiv daan maiv benx la'gaeng doic hnangv, mbuo zungv maiv haih taux tin-dorngh nyungc. Weic zuqc Apc^laa^ham maaih sienx fim longx haic oc, yiem Tin-Hungh nyei guoqv, daux gaux Tin-Hungh yaac bun dorn ninh. Weic Apc^laa^ham liepc wuonv sienx fim yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Yie nziex mv maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, yie daux gaux daux gaux oix longc dauh dorn, daux gaux daux gaux gau mv duqv auv mbuo yie, oix longc maiv ganh yungz maah, buatc ความเสีย auv la'hauv ninh. Hnangv nor oc, mbuo zuqc sienx wuonv oc. Mbuo nyei ong-taaix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic maaih sienx fim. Ih hnoi weic fih hnangv nyei oc. Mbuo oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo zuqc maaih sienx fim oc. Gorngv mbuo maiv maaih sienx fim nor, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh maiv oix mbuo maiv maaih sienx fim nyei mienh. Duqv Tin-Hungh a'hneiv se maaih sienx fim nyei mienh oc. Mbuo gorngv jiex nyei, ih hnoi Hipv^lu oc, 11 zaang 31 yiemc. Weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^haapc, maaih sienx fim. Ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daic. Mbuo haiz jiex Laa^haapc nyei gouv nyei oc. Yiem Yosuwaa, Yosuwaa mbuo taux Yo^nden Ndaaih oix jiex wuov mingh, jiex wuov bung ziqc ndaaih bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem ziangh hoc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh bun ninh mbuo zoux naaiv daaih, Laa^haapc yaac haiz jiex. Mose nyei ceix zeiv ninh yaac mbuo yaac haiz jiex. Mba'hnoi jorm Tin-Hungh bun mbuonx daaih torngv jienv bun I^saa^laa^en Mienh ziangh guanh, yiem ninh mbuo buatc camv dauh fin-saeng ninh gorngv daaih, I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv nyei ziangh hoc naaic maaih 3 million dauh, 3 million, maaih 3 million nyei mienh, yiem naaic 400 hnyangx aqv, maaih 3 million. Tin-Hungh bun fin-ndiouh, mbuonx-ndiouh jieqv nyei torngv jienv mba'hnoi torngv laangh tengx naaic 3 million nyei mienh. Lungh muonz zanc Tin-Hungh bun douz ndiouh cuotv daaih ziux njang oc. Taux maiv maaih hnaangx nyanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun maa^naa biauv yiem tin-dorngh njiec daaih bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Mv zuqc gorngv Laa^haapc haiz jiex naaiv deix Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh yiem. Taux Yosuwaa mbuo yiem oc. Yosuwaa benx mienh lunx mienh, mv baac Mose guei seix mingh, Yosuwaa nzipc jienv ninh gong zoux. Ninh mbuo jiex Yo^nden Ndaaih ziangh hoc, mbuo hiuv nyei fai dongh haaix norm ziangh hoc? I suiv gorngv, i suiv gorngv naaic diuh mbiungc nyei ziangh hoc fai? I suiv gorngv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc bun wuom naaic buangv mouh nzengc, buangv taux kamx nzengc. Mv baac Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei zic heuc Yosuwaa mbuox Lewi sai mienh ndaam naaiv laengz ngaengc waac faang oc, zorqv meih mbuo zaux caaiv njiec naaic wuom, wuom ziouc nqaai, ninh mbuo duqv jiex weic. Gorngv hnangv ih zanc mbuo naaiv low tide naaiv nziex mbuo jiex gauh deix wuov gauh hec deix, mv baac high tide aqv. Norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh longc ninh mbuo, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo naaic high tide wuom buangv mouh nzengc, mv baac ninh mbuo caaiv njiec wuom hnangv, wuom nqaai nzengc, maaih jauv jiex nyei oc. Naaiv daaih Laa^haapc haiz Tin-Hungh nyei caux Yosuwaa mbuo yiem caux I^saa^laa^en Mienh, Yosuwaa bun naaiv ninh mbuo caaiv juoqv se mingh zaah deic-bung nyei oc, mangc Nor ninh zaqc njoux cuotv, maiv zuqc wuov norm deic-bung nyei daix ninh mbuo caaiv juoqv nyei mienh. Ninh njoux cuotv naaiv deix mienh liuz nzunc naaiv ninh, Tin-Hungh njoux cuotv ninh nyei maengc oc, bun ninh biauv mienh mv zuqc daic. Ziangh laangz ziangh norm zingh nyei mienh daic nzengc, mv baac Laa^hapc mbuo biauv mienh mv zuqc daic, weic zuqc ninh njoux cuotv caaiv juoqv nyei mienh oc. Hnangv naaiv ninh maaih sienx fim. Yiem naaiv Yaagorpc 12 zaang 26 yiemc oc. Fih hnangv nyei oc, mv baac naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaiv mengh mengh nyei oc. Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux, maiv lamh longc, dorngx daic mi'aqv nor. Mbuo naaiv sin zaangc naaiv gorngv mbuo maiv maaih qiex nor, mbuo naaiv benx daic mi'aqv, benx ga'naaiv daic, benx naaiv ga'naaiv daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo maaih sienx fim gorngv mbuo mv ei jienv zoux nor, dorngx ga'naaiv daic, dorngx ga'naaiv daic aqv. Maiv lamh longc aqv, daic mi'aqv. Sienx Yesu mienh maiv maaih sienx fim nor, dorngx daic nyei Yesu mienh. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc maaih sienx fim oc, mbuo sienx Yesu mienh. Maaih deix mienh haiz gorngv, yie nyei sing-nyeic hnoi, sing-nyeic hnyangx, sing-nyeic hlaax, yie haiz maiv haih mingh zoux gemh fai wuov biauc namx fai mienh jiex seix nyei yinh, yie haiz maiv haih mingh aqv. Yie mienh naaiv korv-lienh haic aqv. Gengh korv-lienh haic oc. Mbuo maiv zeiz seix Tin-Hungh oc. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Yesu, mbuo mingh duqv nyei. Mbuo maiv dungx seix. Mbuo maiv zeiz seix Tin-Hungh fai seix Yesu, weic zuqc mbuo maaih Yesu, mbuo caux Yesu caux mbuo yiem, mbuo mingh duqv nyei. Sienx fim se hnangv mbuo sienx wuom maaih mbiauz nor. Nor se bun mbuo mbatc mbiauz mienh gauh bieqc hnyouv longx deix oc. Da'faanh mbuo buatc ndoqv fai nzueic deix ndoqv nzang deix nor, gorngv naaic maaih mbiauz nor mv zeiz. Jiex wuov jiex jouh maaih, ov, diuh ndoqv naaic maaih mbiauz, mbuo da'hnangv naaic sienx. Se nyei fai? Jangx zuqc wuov hnyangx daaih jienv uv mbuo, daaih jienv ninh mingh jiex gaeqv jou, hnoi mbuo mingh gaeqv liuz mbuo mv dungx mingh maaih. Daaih ninh mingh guangc haiv jiex gaeqv jou oc. Yie caux uv wuov, yie daaih jiex maengx huaav njang liuz, yie huaav mbatc mbiauz. Lai-hnaangx fai wuom la'haaix yiem yie mbuo cie nzengc aqv. Yie mbuo tor niouv jienv cuotv huaav mi'aqv oc. Yie huaav wuov norm njang dorn mv hlo ndongc haaix laaix, yie mbuo yie mbatc aqv. Zorqv diux zoi jienv mbatc aqv. Se gorngv yie mbuo mv nzauh heix taux ninh mbuo hnyouv sie fai jaang nqaatv nor, yie mbuo zungv mv jiex, yie mbuo mbatc. Mbatc mv maaih mbiauz, mv baac zoi ga'gaeng, wuom ziangx ga'gaeng baeqc, yie mbuo mbatc. Mbuo sienx fim oix zuqc hnangv naaic sienx ga'ndoqv naaic maaih mbiauz nyei. Nyatv nyatv jienv diux zoi njiec mingh, hiuv duqv ga'ndiev ndoqv naaic maaih haaix nyungc ndiangx-nyangh, haaix nyungc haaix camv yaac mv hiuv, nyatv diux zoi njiec mingh. Baeng kuangx gaengh baeng dangx nyatv jienv aengx zoi, baeng dangx nyatv jienv aengx zoi. Mangc gaax. Se gorngv mbuo sienx fim naaic, mbuo sienx ndongc mbuo sienx ndoqv maaih mbiauz naaic, naaiv nyungc mienh naaiv, taux Tin-Hungh buangh Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh mv maaih hnyouv waac gorngv mbuo, buangh jienv mbuo dauh. Good job, well done. Hnangv naaic mbuo zuqc zuangx wuonv mbuo nyei sienx fim oc, nyei liouh. Duqv hingh jiex win-wangv se weic maaih sienx fim. Win-wangv dauh Saadaan, hiuang orqv wuov dauh. Mbuo maiv sienx fim nor, mbuo haih biaux duqv mienv duqv fai? Maiv sienx fim mienh haih daux gaux zunc duqv mienv cuotv nyei fai? Naaic gaax gauv, ninh mbuo mingh jiex Laauv deic-bung wuov dauh dorc heuc hnyouv yienc naaiv, zuqc mienv bieqc daaih nyau jienv ninh nyei die fai ninh ong-buoc mborqv nyei mborqv. Ninh mbuo daux gaux daux gaux gau, naaic fopv njiec wuov dauh mienv cuotv ndaangc, daaih zieqv ih zanc zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mangc gaax. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh a'hneiv. Mbuo zuqc sienx fim sienx duqv wuonv, zuangx wuonv mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc buatc mbuoqc horngh nyei sic, haih zunc duqv mienv cuotv se weic sienx fim. Naaiv nzunc mbuo mangc taux Yo^su^waa nyei gouv oc. Yo^su^waa 6 zaang 15 yiemc, da'cietv hnoi nziouv nyei lungh mbiouh mbiouz njang hnangv. Ninh mbuo jiez sin daaih aengx hnangv jiex daaih wuov nor huing Ye^li^ko Zingh siec nzuonx. Kungx wuov hnoi hnangv, ninh mbuo huing siec nzuonx. Weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, Ye^li^ko Zingh naaiv dongh ninh mbuo mingh caaiv juoqv wuov, jang mbuo gorngv jiex wuov, mingh caaiv juoqv, mingh mangc naaiv norm zingh gaax mienh baeng naaic ndongc haaix hlo ndongc haaix camv, baeng maanh norm zingh baeng maanh laatc gaengh, zingh laatc ndongc haaix hlang ndongc haaix wuonv. Yo^su^waa bun ninh mbuo caaiv juoqv mingh, mienh mingh mangc. Ninh mbuo naaic, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zueih yietv zueih nyeic zoux, da'yietv hnoi meih mbuo huing yietc nzuonx, nzuonx daaih da'nyeic hnoi meih mbuo huing da'hnangv da'yietv hnoi nor, ndaam jienv laengz ngaengc waac faang liuz huing yietc nzuonx, nzuonx daaih. Da'faam, da'feix, da'hmz hnoi, da'luoqc hnoi fih hnangv nyei, mv baac da'cietv hnoi naaiv hnoi, naaiv norm hnoi ninh mbuo zuqc huing siec nzuonx. Huing siec nzuonx liuz hnangv nor, da'cietv hnoi ninh mbuo huing siec nzuonx liuz, ninh zuqc duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo oix zuqc bieqc huing liuz ninh mbuo nyorng faaux gu'nguaaic laatc mingh, bieqc nyorng faaux zingh laatc mingh bieqc mingh mborqv, caux janx-baeng mborqv jaax fai? Ninh mbuo maiv zuqc mborqv. Dangh mbuo mangc gaax mingh. Yiem naaiv Yo^su^waa 6 zaang 15 yiemc. Huing taux da'cietv nzuonx, sai mienh biomv ba'gi yungh jorng nyei ziangh hoc, Yo^su^waa mbuox baeqc fingx, Heuc aqv, weic zuqc Ziouv zorqv naaiv norm zingh jiu bun meih mbuo mi'aqv. Huing taux da'cietv nzuonx wuov nzuonx, sai mienh bieiv biomv jorng, Yo^su^waa mbuox baeqc fingx heuc aqv. Maiv gaengh da'cietv hnoi wuov deix da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz hnoi wuov, ninh mbuo huing nyei mv baac mv bun heuc, mv bun ka'lo, weic zuqc Tin-Hungh mbuox jangv, Yo^su^waa, meih zuqc mbuox baeqc fingx hnangv nor hnangv nor, ei jienv zoux. Yo^su^waa mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'cietv hnoi wuov hnoi huing liuz, ziouc heuc, heuc liuz zingh hnangv nor. Zingh mbaang deix ninh mbuo maiv zuqc mingh mborqv zingh. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh nyei sienx fim ndongc haaix wuonv. Weic Yiutai Mienh, Yo^su^waa mbuo maaih sienx fim naaiv norm zingh mbaang, ninh mbuo maiv zuqc njiec qaqv mingh mborqv fai longc ndiangx hnangv zanc mbuo buatc oc, longc ndiangx fai domh hlieqv ndaam naaiv liuz mingh donx taux ndaaih wuov laatc gaengh mbaang aqv, donx taux tong aqv. Mv baac ninh mbuo maiv zuqc zoux hnyouv nyei, ninh mbuo huing huing nzuonx daaih bueix njormh, huing huing nzuonx bueix njormh, huing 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 biomv jorng heuc hnangv zingh mbaang aqv. Weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem aqv. Ninh mbuo maaih sienx fim aqv. Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ye^li^ko Zingh zuqc mbaang se weic sienx Tin-Hungh nyei waac, weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv haaix zoux, ziouc yietv zueih nyeic. Ninh mbuo maiv maaih nzaeng qiemx, maiv maaih gaax Tin-Hungh oix zuqc hnangv naaiv zoux, ninh mbuo maiv maaih waac naaic naaic Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc hnangv haaix zoux mv ka'lo, ninh mbuo zoux nyei aqv. Mbuo jangx duqv Noyaa, Tin-Hungh ninh gapv nzangv ninh, ninh caux Tin-Hungh nzaeng nzuih nyei fai, daaux nzuih nyei fai? Sekv njiec nyei maiv ka'lo yietc joux. Tin-Hungh heuc ninh zoux hnyouv muangx muangx liuz zoux nyei aqv. Ninh maiv naaic gaax Tin-Hungh, gapv nzangv weic haaix diuc aeqv, da'nyeic zuqc gapv nzangv aqv, mv zuqc naaic oc. Hnangv naaic, weic maaih sienx fim oc, mbuo zuqc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem nyaanh, zeiz nyei fai? Maaih deix mienh zatv, maaih deix yie mv zeiz gorngv doqc daaih gengh buatc nyei oc. Facebook ninh mbuo nqaatv ninh mbuo fangx cuotv Facebook daaih ninh mbuo jiem naaic deix lomh mbu'ndoqc dorn oc, daaih kuangx jienv wuov norm, naaiv wuov gengh lomh biei ndoqv daaih ndiux jienv. Ndiux jienv nqaatv fangx hnangv daaih mbuo yaac buatc lorqc. Ninh funx naaiv jaaix haic bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh gorngv naaiv jaaix haic, jiem nyaanh naaiv jaaix haic. Ih zanc maaih deix mienh zinh jaang dangh nzoih, norm dangh nzoih wuov jiem mba'zorng cunx wuov ndaai mienh dangh nzoih oc, jaaix haic. Zeiz nyei, pou-tong mbuo yiem wuov baamh gen pou-tong nyei mienh naaiv benx jaaix nyei ga'naaiv. Mv baac yiem Tin-Hungh naaiv maiv zeiz jaaix oc. Yiem Tin-Hungh jaaix jiex nyei se sienx fim aqv. Yiem tin-dorngh Tin-Hungh longc jiem zoux, longc jien-zou zoux oc. Se mv funx gorngv wuov, mv jaaix jaaix haic nyei lorqc, mv baac sienx fim gauh jaaix jiex wuov deix jiem nyaanh. Jiem nyaanh maiv haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Jiem nyaanh maiv haih dorh mbuo biaux ndutv hiuang orqv. Sienx fim hnangv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Sienx fim dorh mbuo biaux duqv ndutv hiuang orqv nyungc-nyungc oc. Hnangv naaic, sienx fim gauh jaaix jiex jiem nyaanh oc, jangx jienv oc. Duqv bieqc tin-dorngh se weic mbuo maaih sienx fim. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh sienx kaux yie, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maengc yiem haaix? Yiem tin-dorngh oc. Mbuo maiv maaih sienx fim nor, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-dorngh maiv maaih mbuo nyei buonc. Yo^han 3 zaang 15 yiemc, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dauh mbuo dauh dauh bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou nor, sienx kaux haaix dauh? Yie sienx kaux Yesu. Yesu haaix dauh? Yesu Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu njiec baamh gen zoux haaix nyungc? Njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax liouh ninh nyei nziaamv cuotv daaih fiqv mbuo nyei zuiz, teix mbuo nyei zuiz liepc bun mbuo. Wuov norm zuiz torngv nyei, mbuo maiv duqv bieqc tin-dorngh. Wuov norm zuiz Yesu nzaaux mi'aqv, Yesu maaiz ndutv mi'aqv, Yesu mborqv mbaang mi'aqv, mbuo duqv bieqc tin-dorngh aqv. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh nor, Yesu mborqv mbaang naaiv norm laatc mi'aqv, tin-dorngh nyei nqaeqv jienv mbuo, hnangv njongc nqaeqv jienv mbuo, mv duqv bieqc tin-dorngh. Mv baac se gorngv meih sienx liuz, meih maiv maaih sienx fim nor, baeqc njongc fai baeqc mbaang hnangv, meih mv duqv bieqc tin-dorngh oc. Jangx jienv sienx fim naaiv se wuonv haic dorh mbuo mingh tin-dorngh se weic sienx fim. Mbuo yaac ih hnoi maaih wuov nyanc singx hnaangx, mbuo lomh nzoih nyiemc mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv. Nzunc baav naaiv mbuo maiv zeiz baac baac laaix mbuo caqv-bouc zoux liuz mbuo maiv hiuv, mv baac mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo ganh dorngc orqc. Mbuo zaah liuz mbuo ganh dorngc mbuo gorx-youz fai hmuangv doic, auv fai nqox fu'jueiv, jiu-baang doic, mbuo gorngv waac maiv horpc nor, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx. Se gorngv mbuo kungx oix zuov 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 taux yie mv zoux dorngc haaix dauh loh, norm hlaax se nyanc singx hnaangx nor, mbuo yietc liuz yietc seix mbuo mv haih nyanc singx hnaangx weic zuqc mbuo norm-norm ziangh hoc naaiv mbuo zoux dorngc da'faanh mbuo mv hiuv orqc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih caux jienv nyanc singx hnaangx orqc. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo doqc deix naaiv wuov singx hnaangx nyei wuov eix leiz orqc. Ging-Sou, Lugaa 22 zaang 19 yiemc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Yesu ganh laengz siev maengc, siev jienv tin-dorngh njiec baamh gen daaih siouc kouv, diev mun diev nyaiv, zuqc mienh zoux doqc saauv maiv zien weic mbuo. Ih hnoi mbuo gapv jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic jangx taux Yesu nyei en. Yesu ganh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax, maiv zeiz haaix dauh hoic ninh maengc, maiv zeiz haaix dauh zorqv ninh nyei maengc oc. Ninh ganh weic ninh hnamv mbuo, ninh ganh giu ninh nyei maengc bun mbuo oc. Weic nzaaux mbuo nyei zuiz bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo jangx taux naaiv deix kouv naanc, kouv zingh, kouv naanc dongh ninh siouc nyei kouv weic mbuo. Mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Yesu nyei en oc. Nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. O yie mbuo zien longc hnamv longc zaangc Diex, cing-nzengc yietc zingh nyei Tin-Hungh, maaih hungh maaih lingc nyei Ziouv Tin-Hungh, maaih hatc maaz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo dau zieqc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Ziouv guangc jienv tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen siouc kouv weic yie mbuo baamh mienh, zuqc mienh zoux doqc nyei ziex nyungc hoic Ziouv, mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo yaac njoux yie mbuo se weic naaiv donx singx hnaangx. Ziouv, yie mbuo nyanc donx singx hnaangx se jangx taux Ziouv nyei naaiv deix en zingh nyei nyungc se yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nyanc naaiv donx nzengc gapv jienv se jangx taux Ziouv bun yie mbuo maaih naaiv norm qangx yaac maaih naaiv norm qiex tauv yaac bun yie mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh. Ziouv, yie mbuo dau zieqc Ziouv, zaqc yie mbuo gapv jienv nyanc singx hnaangx. Mbuo naaiv laengz zingh daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc weic jangx taux Ziouv nyei en oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hopv Ziouv nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz oc. Nor mbuo wuov dorh nzung mienh faaux. Yaac mbuo lomh nzoih souv jiez sin daaih juangc jienv baaux naaiv diuh nzung oc. Baaux naaiv diuh nzung se weic jangx taux Ziouv nyei en, ninh sin zuqc caeqv weic mbuo oc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin juangc jienv baaux oc. Zungv caux jienv mbuo baaux oc, yaac 291 nzung ndaauv naaiv. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun ziqc mingh nyanc naaiv beiv taux yie. naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaic se yie ganh nyei jangx. Zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv dongh singx hnaangx. Yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu, zoux peix fuqv haic gan daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaic cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Ziouv gapv dingh.